Усяго было прадстаўлена тры намінацыі: грамадства, эканоміка і сацыяльная сфера, рацыянальнае прыродакарыстанне і глыбокая перапрацоўка прыродных рэсурсаў, аграпрамысловыя тэхналогіі і вытворчасць. Проекты интересные, очень уникальные, и это достаточно хорошо, когда наши школы, наши учащиеся педагоги занимаются не только учебной деятельностью, а активно проявляют себя в воспитательной работе, в научной. У выніку лепшым прызналі праект вістачскай сярэдняй школы «Хербал Лайн». Суть – это выращивание лекарственных трав и пряных трав на пришкольном участке. В нашей школе есть пришкольный участок, где раньше располагался огород. Возможность есть, только нам все, что вот на проекте, то есть нам надо реализовать. Это теплицы. Понятно, мы будем начинать с самого нуля, но идея есть, план есть, и мы надеемся, что мы это все реализуем. Абласны этап конкурса «Сто ідэй для Беларусі» пройдзе праз 2 тыдні.